إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي، شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 30, yaitu tentang derajat atau tingkatan niat di dalam sholat atau di dalam sembahyang. Jadi, di antara fungsinya niat, apa arti daripada manfaat niat atau kegunaan niat, yaitu di antaranya sebagai pembeda antara ibadah dan adat. Nah, jadi apa gerang jar manfaat niat itu? Apa gerang fungsinya niat? Yaitu sebagai pembeda antara ibadah dan adat. Misalnya, seseorang dalam keadaan junub, artinya dalam keadaan berhadas besar. Apabila inya tadi berhadas besar, maka wajib bagi seseorang itu tadi mandi besar ngarannya. Maka apabila inya mandi besar tadi diniatakannya dengan mandi wajib, maka mandinya tadi menjadi pahala dan menjadi ibadat. Tapi seandainya inya nang bejunub tadi, nang bahadas besar tadi, mandi, mandi ja beniat kada. Padahal basah ai seluruh tubuh, mulai daripada ujung rambut sampai ujung batis, basah mandi, tapi kada beniat, maka dianggap mandi adat, mandi kebiasaan aja, dan mandi wajibnya pun kada sah jua. Nah, jadi bilanya kada beniat, maka itu jadi adat. Jadi adat kebiasaan. Misalnya lagi contohnya nang kaya urang baudu, ya kalo? Apabila di ketika inya membasuh muha, ketika air mulai mengenai wajahnya, di situlah inya beniat. Ya kalo? Sahajaku berwudu di dalam hati. Apabila inya beniat di waktu baudu itu tadi, sahajaku berwudu, maka udunya tadi menjadi ibadat, menjadi pahala. Tapi apabila di waktu inya membasuh muha tadi kada beniat apa-apa, maka itu ngarannya menjadi adat. Batimpungas biasa ai jadinya, ya kalo, kada jadi apa-apa ai. Nah, jadi di antara fungsi niat yaitu sebagai pembeda antara adat dan ibadat. Nah, itu di antaranya tah. Jadi hari ini kita menjelaskan tentang derajat atau tingkatan niat di dalam sembahyang. Kemudian kita baca kitabnya, Faslun an-niyatu salasu darajatin. In kanatis sholatu fardhan wajaba qasdul fi'li wa ta'yinu wal fardiyatu. Niat salat mempunyai tiga derajat. Jadi kita ni wajib tahu ya kalo, yaitu bila keadaan salat fardu maka wajib satu, tulis di kitab pian situ, satu, menyengaja mengerjakan salat. Itu nang pertama, apabila sembahyangnya itu nang kita gawi sembahyang nang wajib. Yang kedua, menentukan waktunya. Apakah itu subuh, juhur, asar, maka wajib jua. Dan yang ketiga, mengenai keparduannya. Seperti saya niat salat fardu subuh. Ini bahasa Indonesia, tangalih memaham kita. Jadi apabila nang kita gawi itu sembahyangnya wajib, maka tiga semalam, ingatlah. Tiga kalimat. Yang pertama, sahajaku sembahyang qasad ngarannya. Nang kedua, fardu ta'arud ngarannya. Yang ketiga, ta'yin subuh misalnya. Sahajaku sembahyang fardu subuh. Nah, itu apabila yang kita kerjakan itu sembahyang nang wajib. Tinggal lagi menjadi imam kah atau menjadi makmum kah? Nah, itu seandainya niat sembahyang nang wajib. Nang wajib tahu ai kalo lah, nang lima waktu tuh. Munnya kada tahu jua ya am sudah tahu. Kemudian terus kita baca kitabnya, wa in kanat nafilatan muaqqatatan qaratibatin aw dzata sababin wajaba qasdul fi'li wa ta'yinu. Yang kedua, derajat niat sembahyang nang kedua nih, bila keadaan salat sunat itu berwaktu, dalam kurung ditentukan waktunya, seperti jar sidin salat sunat rawatib, yaitu sebelum atau sesudah fardu, atau sebelum tu lah qobliyah atau ba'diyah, itu sembahyang sunat ngarannya, atau salat yang mempunyai sebab seperti sembahyang sunat istisqa, ya kalo, sembahyang sunat Id. Id tu dia dua hari raya tuh, Id ngarannya. Seperti sembahyang sunat gerhana, gerhana matahari, gerhana bulan, dan sebagainya. Maka wajib satu, bila sembahyang sunat itu bawaktu atau basebab, satu, menyengaja salat. Nah, itu sebuting tu. Tulis di situ, satu, menyengaja salat. Yang kedua, menentukan sebabnya. Seperti niatnya jar sidin, saya niat salat istisqa, atau saya niat salat hari raya fitrah. Nah, dan tidak diwajibkan menentukan sunatnya, hanya bila menentukannya hukumnya sunat saja. Nah, contoh misalnya, kita tadi kan sembahyang subuh kalo. Kemudian kita sembahyang sunat qobliyah subuh. Jadi itu dua aja nang wajib. sahajaku sembahyang qobliyah subuh. Sudah tu. Sahajaku sembahyang qobliyah subuh. Dua buting tu ja nang kewajibannya. Seandainya ditambahi pang jar, sahajaku sembahyang sunat qobliyah subuh, maka inya dapat sunat pulang. Nah, jadi sunatnya itu kada wajib. Kalau itu sembahyang sunat nang besebab atau nang betantuakan. Atau misalnya handak sembahyang isyraq, cukup dua aja jua. Sahajaku sembahyang isyraq. Sudah, sahajaku sembahyang sebuting, isyraq sebuting, sah sudah. Handak ditambahi pang pulang ja, sahajaku sembahyang sunat isyraq, berarti betambah pulang tu pahala sunatnya. Nah, jadi apabila sembahyang itu sunat, nang basabab atau nang bawaktu, maka maandaki sunatnya tu nah, sunat aja, kada wajib. Nah, apalagi tu, misalnya nang kaya sembahyang hari raya, ya kalo, sembahyang sunat jua ngarannya. Nang kaya apa niatnya? Sahajaku sembahyang hari raya fitrah. Nah, mengikut imam, kaya itu ja niatnya. Sahajaku sembahyang hari raya fitrah, cukup dua tu ja, mengikut imam. Atau sahajaku sembahyang hari raya haji, selesai sudah, mengikut imam. Munnya handak ditambahi pulang pang ja, sahajaku sembahyang sunat hari raya fitrah, bagus lagi ngarannya. Nah, jelaskah? Jadi menambahi sunatnya itu hukumnya sunat aja. Nah, insya Allah paham ja nih ya kalo. Jadi sembahyang sunat apa aja tu? Sahajaku sembahyang hajat. Sudah ai. Mun handak menambahi, sahajaku sembahyang sunat hajat. Nah, jadi sunatnya tu kada wajib, hukumnya sunat aja. Terus lagi, wa in kanat nafilatan mutlaqatan wajaba qasdul fi'li faqat. Nah, nang ini nyaman lagi. Yang ketiga, derajat niat sembahyang yang ketiga, bila keadaan salat sunat mutlak, arti sunat mutlak tu yang tidak mempunyai ketentuan, kadada sebabnya kadada, waktunya kadada, maka wajib menyengaja salat saja seperti sahajaku sembahyang. Selesai sudah. Tapi itu kada boleh digawi imbah sembahyang subuh, ya kalo. Kecuali sudah, apa itu, timbul matahari, misalnya handak isyraq imbah tuntung pengajian ni nah, boleh aja tu sembahyang sunat isyraq. Tapi imbah subuh, imbah salam langsung sembahyang sunat mutlak, kada boleh lah. Haram hukumnya. Atau imbah asar sembahyang sunat mutlak, maka haram jua hukumnya. Nah, jadi sembahyang sunat biasa aja, sahajaku sembahyang, selesai dah niatnya. Allahu Akbar, selesai. Di hati, sahajaku sembahyang. Nah, nyaman aja tu lah. Kebiasaan digawi urang itu imbah isya, ya kalo. Nah, imbah isya kebiasaan. Sembahyang isya dulu, tuntung sembahyang isya hanyar sembahyang sunat ba'diyah isya. Nah, itu jangan ditinggal lah. Sama kita sembahyang tarawih tuh. Mana ganalnya ba'diyah isya lawan tarawih? Ganal ba'diyah isya tadi. Rancak banyak kada paham. Urang bilanya tuntung sembahyang fardu isya, sembahyang sunat ba'diyah isya dua rakaat dulu, hanyar sembahyang tarawih. Karena ganal nang itu pahalanya padahal. Nah, ini kada mahadangi tarawih dulu, santai aja. Nah, ya kah? Nah, jadi ulun ada bisi pepatuhan tu lah, kawan tuh. Bininya meninggal, mbah meninggal tadi kawin ai pulang ya kalo. Nah, ngaran bini meninggal, kawin pulang bahasa. Imbah kawin tadi kada menyangka jua jinya bisi bini sakalinya peibadat banar. Di untung inya ya kalo. Jadi imbah tuntung sembahyang isya berjamaah, sembahyang isya berjamaah nih. Mintu imbah itu inya sembahyang sunat ba'diyah, ba'diyah isya, lalu beucap ja tu, urangnya baibadat. Abahnya ja, pian handak mamakai ulun kah jar. Nah, paham-paham ja tu. Jadi ujar kawan ulun tuh, aku rasa uyuh jua nah, bisa kada mamakai malam ini. Nah, bilanya kada mamakai, itu ja sembahyangnya guru ai, mulai imbah isya tuh sampai jam 10. Mungkin itu berapa ratus rakaat. Masya Allah. Nah, jadi adalah di zaman ini masih ada bebinian nang kaya itu. Kaya itu tuh beucap tuh inya alim pang bebiniannya lah. Iih. Jadi bebinian kada boleh lah imbah kalau lo imbah tuntung sembahyang isya, tuntung sunat ba'diyah isya, langsung aja sembahyang sunat mutlak. Laki kada diherani. Nah, tersalah tuh bepadah lawan laki dulu. Bila jangan laki, aku handak mamakai umanya ai, nah kada usah tuh. Taganal melayani laki tadi pahalanya pulang ya kalo. Nah, itu. Nah, jadi ada jadi zaman nang wahini lagi nang kaya itu bebinian tuh. Luar biasa lah. Nang kaya apa? Nang kaya Rabiatul Adawiyah lah. Nah, waliyatullah, seorang wali bebinian. Sidin itu ratusan rakaat sembahyang sunat mutlaknya limbah isya itu ribuan rakaat. Bahkan beliau diberi karamah oleh Allah Ta'ala di waktu Rabiatul Adawiyah tulak bahaji, di tengah jalan onta sidin mati. Onta sidin ni mati, lalu berdoa lawan Allah, "Ya Allah, ulun handak bahaji, kada kawa lagi menerusakan, kaya apa nah? Onta ulun mati." Dengan izin Allah, onta Rabiatul Adawiyah tadi dihidupakan oleh Allah lagi pulang, sehingga beliau dapat melanjutkan ibadah bahaji. Nah, cuma urangnya pang lah baibadat banar, cocok aja doanya kabul. Nah, kaya itu tuh lah. Jadi bilanya sembahyang sunat itu cukup sahaja ku sembahyang, itu bila sembahyang sunat mutlak. Nah, jelas kah? Nah, jadi bilanya sembahyang wajib tiga. Diulangi pulang lah. Sahaja ku sembahyang satu kalimat. Fardu dua kalimat, subuh tiga kalimat. Itu bila sembahyang fardu. Bila sembahyang sunat itu nang bawaktu atau nang basabab, cukup dua aja. Yang pertama sahaja ku sembahyang, yang kedua misalnya duha. Cukup itu aja. Sunatnya pang ditinggal, sah sudah. Sahaja ku sembahyang, isyraq, sah sudah. Jelas kah? Nang ketiga, derajat niat sembahyang nang ketiga, sembahyang sunat mutlak biasa. Misalnya pian handak imbah isya, imbah ba'diyah isya, handak menggawi 100 rakaat kah? Boh lah, kancang hati nih. Cukup sahaja ku sembahyang di hati, selesai dah. Nah, jadi ada tiga tingkatan. Cuma mun kada mahir lah 100 rakaat tuh kada gagampangan nih, heh. Bisa guru lah 100 rakaat jar sidin, aku mencobai imbah salam tuh handak siup aku jar sidin han. Kada gagampangan urang kada mahir ih. Menggatar lintuhut jar sidin 100 rakaat ya kada gagampangan. Nah, jadi itu masalah niat lah. Nah, jadi masalah niat ini di dalam kitab Kifayatul Atqiya di situ disebutakan, hendaklah kita setiap mengerjakan nang harus, nang harus, nang harus itu nang kaya makan, minum, nang apalagi mandi, maka kita niatakan hagan baibadat. Apabila sesuatu nang harus itu kita niatakan sagan baibadat, maka itu menjadi pahala. Misalnya kita makan, misalnya minum, ya kalo, sahajaku makan, sahajaku minum supaya baibadat kuat, maka makan dan minum kita itu tadi menjadi pahala jadinya. Babismillah jua pang dulu ya kalo. Jadi rugi banar kita bilanya kada ingat baniat nang itu nah. Jaka saumpama guring tuh malam tadi ya kalo, sahajaku guring, supaya kuat baibadat, supaya guring apa kada malandau, kawa sembahyang subuh tepat waktu, supaya kawa turun ke majelis. Maka semalaman kita guring ningitu nah dinilai, dihitung oleh Allah ibadah. Nah, jadi rugi banar mun kita kada ingat tuh. Maka kita ngini lain wali pang ya kalo, lain urang wali. Mun urang wali itu dasar bujur baibadatnya semalaman, amun kita guringnya ningitu barang baniat, baniat sagan baibadat. Nah, apalagi ya lah, tulak ke pasar ya kalo, ada nang bedagang, ada nang betoko, ada nang begawi, beniat tuh dia. Sahajaku begawi, sahajaku betoko, supaya memberi nafkah wajib anak lawan bini, supaya mendapatakan nang halal, sahajaku begawi supaya kada mengalihi urang. Bah, mun kita kada begawi lalu pina handak behutang lawan urang ya kalo, kan mengalihi urang ngarannya kita. Nah, jadi bapahala tuh walaupun kita tadi di pasar. Mudahan diingatakanlah, mudahan diingatakan oleh Allah Ta'ala tuh. Nah, apalagi lah, misalnya pulang tuh handak bebaju. Nah, walaupun kan bebaju tuh adat ja tuh, kebiasaan ja tuh. Niatakan bebaju tadi supaya menutup aurat batang tubuh. Nah, jadi sahajaku bebaju supaya menutup aurat batang tubuh. Maka selama kita bebaju, selama itu jua kita dapat pahala. Nah, mun kita bebaju biasa aja ya kada dapat pahala apa-apa. Makanya untung banar urang nang diingatakan oleh Allah Ta'ala beniat itu tadi. Seperti misalnya lah, nang penting banar kita nih, imbah tuntung sembahyang ya kalo. Ini sembahyang subuh tadi nah. Tuntung sembahyang subuh, lalu betapakur setumat, "Ya Allah, sembahyang subuh ulun ni, ulun yakin banyak beisi kekurangan, banyak kesalahannya. Walaupun sembahyang subuh ulun ini banyak kekurangan, ulun tetap mengharap rahmat pian mau menerimanya. Dan ulun beniat di dalam hati ulun, apabila panjang umur ulun, ulun beniat dengan pertolongan dan kebaikan pian handak sembahyang juhur pulang." Kaya itu tuh. Apabila kita habis umur sebelum sembahyang juhur, maka sudah dianggap mati dalam keadaan niat sembahyang ngarannya. Mudahan diingatakanlah. Wah, penting banar nih ini. Ini di majelis nah, ya kalo. Tuntung majelis kena tuh di hati beniat tuh, "Ya Allah, minggu akan datang ulun handak hadir pulang ke majelis. Bila pian panjangakan umur dengan pertolongan dan kebaikan pian, minggu depan ulun handak hadir pulang." Ternyata habis umur kita, maka mati dalam keadaan niat menuntut ilmu. Maka urang nang mati niat dalam keadaan menuntut ilmu semalam, yaitu syahid akhirat, lepas daripada siksa kubur, lepas daripada pertanyaan malaikat di dalam kubur, dan kuburnya itu beluas. Mudahan diingatakanlah. An, kada gegampangan tuh. Nah, apalagi banyak ai lah. Misalnya lagi lalakian tuh beminyak harum, beminyak harum. Ini bagi lalakian pang lah. Amun bebinian janganlah. Nya nang disuruh beminyak harum tuh lalakian. Jadi kita beminyak harum itu niatnya supaya urang nang di higa kita nyaman. Nah, itu ya kalo. Jadi beminyak harum ai misalnya hari Jumat tuh. Minyak harum, sahajaku beminyak harum supaya nang di higa kiri kananku ni nyaman kaya itu nah. Maka bapahala tuh. Bapahala, mudahan diingatakan jua ya kalo lah. Nah, seandainya tuh lah urang sembahyang bejemaah, mandi 2 hari, belum mandi, kada sing mandian 2 hari, baju semingguan kada sing tapasan, gigi 2 hari sudah kada besikat gigi, umpat sembahyang bejemaah, kiri kanan ni taganggu, baunya lah jar, siapa nang ini? Nah, haram tuh hukumnya tuh, haram hukumnya. Nang urang nang 2 hari kada basikat gigi tadi, ya kalo, 2 hari kada mandi, baju seminggu kada batapas, itu haram hukumnya inya umpat sembahyang berjamaah. Kenapa? Karena mengganggu urang nang di higa. Nah, nya Islam tu disuruh berasih pang, ya kalo lah. Napa lagi lah nang penting-penting nih? Memakai baju sudah tadi lah. Nukar baju, niatakan sagan beibadat. Handak nukar sandal, nukar, ya lah, niatakan sagan beibadat. Handak nukar tapih, niatakan sagan beibadat. Handak nukar mobil, nukar kandaraan, niatakan sagan beibadat. Maka selama itu dapat pahala tarus. Mudahan diingatakan Allah Ta'ala kita lah. Sama sembahyang Jumat lah, nah penting banar nah. Sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat tuh sebuting ja gawiannya. Sebuting ibadah sembahyang Jumat. Tapi bila kita bisa maniatakan, maka pahalanya itu baganda-ganda. Jadi pian bilanya masuk handak sembahyang Jumat tuh lah, masuk masigit, batis mana badahulu? Batis ka kanan. Maingatakan mutabaah nang kaya ini Rasulullah masuk ke dalam masjid. Bapahala dah. Lalu pian sembahyang tahiyatul masjid, ya kalo. Tuntung tahiyatul masjid, hanya beniat sahajaku ke masigit untuk menggugurkan kewajiban sembahyang Jumat. Sahajaku ke masigit handak menunggu waktu sembahyang Jumat. Sahajaku ke masigit handak baitikaf di masjid. Sahajaku ke masigit handak memelihara mata. Sahajaku ke masigit handak memelihara telinga. Sahajaku ke masigit handak menggunakan umur. Sahajaku ke masigit supaya handak menggunakan kesehatan. Sahajaku ke masigit handak menggunakan batis kepada tempat kebaikan. Sahajaku ke masigit supaya apa? Handak bekumpul urang nang baik-baik. Maka berapa buting niat kita ke masigit, seitu jua pahalanya. Mudahan diingatakannya lah. Bepandir nyaman aja pang, ya kalo. Cuma sampai di masigit ingat kadanya tuh, mudahan ya kalo Allah nang maingatakan. Mudahan tah. Mudahan diingatakan Allah. Nah, jadi nang apa, nang mubah, nang harus-harus pun apabila kita niatakan dengan ibadat, maka itu akan jadi pahala jua. Mun nang mandi wajib, itu pasti sudah bilanya beniat bapahala. Atau mandi sunat Jumat, handak sembahyang Jumat tuh, beniat sahajaku mandi sunat Jumat, itu nyata ada bapahala. Mandi biasa, ya kalo, nang kaya kita tuh, pagi, sore mandi kalo lah. Nah, itu beniat tuh. Padahal kada mandi wajib kada, mandi sunat Jumat kada, sahajaku mandi supaya bersih badanku daripada kotoran dan najis. Bapahala tuh. Kan kita seharian mungkin ada najis di awak, mungkin ada kotoran. Jadi sahajaku mandi supaya membersihkan kotoran najis dan badan, apa, sahajaku mandi supaya bersih badanku daripada najis dan kotoran. Bapahala jadinya. Nah, ya mudahan lah diingatakan Allah Ta'ala, tataras lah. Mudah-mudahan diingatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun itu gawian nang harus, apabila kita diniatakan hagan baibadat, maka akan menjadi pahala. Nah, adapun bebinian tadi lah, bebinyak harum, bebinian itu kada boleh minyak harumnya itu nang talalu mencolok, nang apa jurang apa? Hah, menyengat. Nah, itu kada boleh. Bujur tuh jar Pak RT itu. Amun sagan laki di kamar boleh Pak RT ya. Itu terserah Anda. Tapi untuk keluar rumah, bebinian tuh kalau bisa minyak harumnya itu nang apa? Nang kada menyangat, nang cukup hagan inya aja. Sebab kalau dicium oleh laki urang lain, makanya berdosa bebinian tadi. Berdosa. Makanya bebinian tuh nang bagus tuh behembodi kah? Ya kah? Ada aja tuh. Atau nang pengharum katiak tuh kah? Macam-macam aja. Mun ulun sambatakan ngarannya kena sponsor pulang. Ih, kada dibari urang jua ulun sponsor di sini ya kalo. Ya kah? Nah, jadi itu tuh bebinian behembodi kah atau pengharum katiak kah? Handak beminyak harum jua sekedarnya aja. Sekadarnya ja. Apabila nang mencolok dicium oleh lalakian lain, maka berdosa tu bebinian. Hukumnya sama bejinah. Han, ganal banar tu dosanya. Itu di dalam kitab yang dikarang oleh Habib Usman Betawi, kitab Perhiasan Bagus ngarannya. Nah, ada tu. Ya kah? Kitab Perhiasan Bagus. Ada di apa, disusun oleh Abuya Guru Sukri Unus bahari di Martapura tuh. Nah, jadi bebinian boleh aja. Nah, amunnya di dalam kamar laki pang bebinian tadi, no boleh aja. Handak minyak harum nang sekira laki tadi langsung nang napa yu lah, kada kawa disambat ai. Ya, nah, boleh aja sebab lawan laki di kamar jua. Tapi untuk keluar rumah tadi nang cukup minyak harum, cukup sagan seorang aja. Jelas kah? Nah, ini ja nang dapat ulun sampaiakan, setengah jam sudah hari nah, ya kalo. Iih, pelalau, pelalau setengah jam dari. Ini ja nang dapat ulun sampaiakan, mudahan ada manfaatnya. Jadi minggu akan depan, insya Allah kita membicarakan tentang syarat takbiratul ihram pulang, insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aktubis salamata was sihhata wal afiyata lana wa lil muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaibina ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wala haula, masyaallah, wala haula.